Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene nthawi zambiri management ikakhala kuti ikuchita manage oyimba amene ndi amuna komanso akazi amawakanizira kuti asapange chibwenzi mu gulu lomwelo, ndipo ichi ndi chifukwa chake chimene zibwenzi zopanga oyimba okhaokha chifukwa chakuti mwina mwake achitana feature pamalo ena kapena zinthu zina sizikhalisa nthawi yayitali. Mu video ya msiku wa lero tikhala tikulankhulana nkhani yokhuzana ndi zimene ubwenzi wa Tifa 963 monga mene amadziwikira bwino pa TikTok ndi nyamata dzina lake Top GD Killer amene anakhala pa chibwenzi chimene kumapeto chinabweretsa chinthu chokhumudwitsa chimene chinapangisana kuti winayi asiye kulimbikiranso nkhani zokhuzana ndi music ndipo life aitenge kukhala yobowa. Koma mwinafunso ndikumazifunsafunsa kuti chinachitika ndi chani kuti nsikana okongola Tifa 963 aswe mtima wa nyamata. It's your boy Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Unali ubwenzi obeba wa msungwana dzina lake Tifa, ndipo unali ubwenzi wamphamvu, koma chiyambi chake chinayamba pakuti anthu awiriwa anapangapo kolabo, ndipo ichi chinali chake cha 2024. Awiriwa anayimba nyimbo imene inali nyimbo yamphamvu, inali nyimbo yapamwamba, ndipo kumayambiriro komwe kwa 2024 anthuwa anagwirizana kuti akhale pa chibwenzi poona kuti ali ndi zinthu zambiri zimene ndi zofanana, ali ndi zinthu zambiri zimene ndi zakomone, ali ndi zinthu zambiri zimene china chilichonse chikuoneka ngati kuti akhonza kukhala m'machi. Ndipo ubwenzi wawo unapitirira mpaka na zinafikano pokuti kuchokera mchaka cha 2024 kumayambiriro mpaka na Juni 2025 nyamatayo amathandiza kwawo kwa Tifa. Owayo chimozi chokuti muchiziwe ndi chokuti anthu awiriwa ali ku Joni. Nawo mmene tayankhulira kuti anthu awiriwa ali ku Joni mwadziwiratu kuti nthawi zambiri responsibility othandiza kwawo kwa mkazi imakhala m'manja mwa mwamuna, koma potengera kuti muganiza zotani tizipita ndi nkhani zathu. Ubwenziwo utafika pobeba mu miyezi ya mkatikati mwa chaka cha 2024 nyamatayo anapereka ndalama zambiri kumupasa mkaziyo kuti ayambire business. Ziwani kuti ngakhale kuti awiriwa ankakhala pa ubwenzi koma zinali zija basi zongokumana ma weekend chifukwa chokuti mwamuna ankakhala ku ntchito ndipo mkazi ankakhalanso kwina. Anthu ankangokumana basi ma weekend ndi kukhalira limodzi ndi kuchezacheza kenaka nkumapita. Ubalewo utafika paja pakuti china chilichonse chayamba kutheka bwinobwino ndi zija zinapezekano zakuti mavuto samalephera. Nyamatayo foni yake anapezekano kuti waitumiza kwawo ku Malawi. Ataitumiza kwawo ku Malawi mbiri inayamba kumveka kuti komatu mkazi amene unapanga naye chibwenzi uja zikuoneka ngati kuti ndi osakhazikika muzochitika zake. Kuyankhula momveka bwino anthu ena amamuuza nyamatayo kuti nkhani yokhuzana ndi mkazi uja mwina sumayidziwa koma ambiri ndizokuna kuti amakhonza kubwereka ndikuzabwezanso iweyo usakudziwa. Ndikukhulupirira kuti mwamvetsa chimene ndikutanthauza. Kenaka zinapezekano kuti mbiri yayamba kuchulukachulukira. Nyamata uja akamufunsa msungwanayo kuti iwe ndikumva mbiri yapa zikukhala motani, then mkazi uja zinapezekano kuti amakana kukana uku ndi uku kukana, komano zinali zichozona kuti mwamunayo analibe umboni ogwirika bwinobwino. Mzaka zapakati pa 2025 kumayambiriro m'miyezi yoyambirira msikanayi anapanga kolabo ndi nyamata wina amene mu nyimbo imene iyeyo anayimba munali mawu ngati akuti ukhonza kumapita ndalama zake ndiye ziti machenjewo. Iyitu inali line imene inali mkati mwa verse imene iyeyo anayika.
Anzake ena anayamba kumunong'oneza mnyamata uja amene ndi Top G kuti ase nkhani yokhuzana ndi msungwanayo zikuonekatu kuti anakusikani anakwera wina. Komabe paja pakuti munthu ukakhala mchikondi zimapezeka nokuti zambiri siumveseranso nkomwe. Koma nthawi ndi yakuti siku lake anapeza foni ya WhatsApp ndipo mwazizizi analowa pa WhatsApp mosauza mkazi wake kuti walowa pa WhatsApp ndipo anakumanizana ndi kuma status. Anapezano kuti mkazi uja waikako munthu wina akuchemerera nkhani zachikondi. Apa ndi pamene anayamba kuzindikira kuti kodi mkazi uja ndikamamfunsa nkhani izi mwano onse uja ndipo ndikamufunsa nkhani makani onse aja kodi nkhani izi zinali zoona. Atamufunsa mkaziyo monga mwa nthawi zonse anayankha mwamakani ndipo zinthu zake zinafika pakuti mwamuna uja zayamba kumubalalisa. Izi pamene zinkachitika zinali zakuti mkaziyo zoyimba akupitirizabe koma mwamuna uja wayamba kugwera mphwayi. Tiyeni tizindikirenso kuti kuyimba kwa awiriwa winayi anapanga fanbase yake kwambiri pa TikTok pamene winayi amayesera kuti apange fanbase yake pa intaneti imene si TikTok koma pogwirisano ntchito ma website komanso pa YouTube, pa Facebook ndi malo ena otero. Mu 2025 mwezi wa Juni, Top G anammasula mkazi uja kuti ase basi apapa zandivuta ndine kuli bwino kuti timasuke aliyense aone msana wa njira basi bandi igawane zida. Mkaziyo anavomereza ndipo iyeyo mawu ake mu nthawi imene ankathesa analankhula mawu akuti alipo amene amamufuna ndipo ndi gulu. Umu munali May mchaka cha 2024. Patangodusa mwezi umodzi chibwenzi ndi Top G chitatha, Tifa 963 napezekano kuti wayimbanso nyimbo ina imene mutu mwake imene nkhani yake zimamveka ngati kuti akupepesa. Kwa amene mumamva chiyawo ndikukhulupirirano kuti sikhala nkhani yovuta, komabe kwa amene simumva chiyawo ichi nkhani inali yakuti munyimbomo amapepesa kupepesa chibwenzi chake pa zinthu zoyipa zimene wakhala akuchita komanso pa zinthu zina zimene wakhala akuchita. So Tifa 963 ubwenzi wake ndi Top G unathera pomwepo. Chimozi mwa zinthu zimene ndikhonza kusimikizani panopa ndi zakuti chibwenzi ichi chitangotha, Tifa 963 wakhala akutulusa nyimbo zambiri pa TikTok. Wali ndi ma followers ochuluka pa TikTok mosiyana ndi Top G Dikira amene wangoyimba nyimbo zochepesesa kwambiri, ali ndi ma followers ochepa kwambiri. Nkhani yokhuzana ndi energy yake mukuyimba inasikanso kwambiri. Adolphus, pamene ndilankhulema kuti bye uike verse yomaliza mu nyimbo ya Top G Dikira, uika chorus kenako ikathere kupita verse. So maganizo anu ndi otani? Taonapo zibwenzi za oyimba, taonapo chibwenzi cha Gebo Pearson ndi Minadi, taonapo chibwenzi cha Gebo Pearson ndi Trita, taonapo chibwenzi cha JJC ndi sister wa Mwanache Toria. Koma nkhani ndi akuti sizimalimba chifukwa chani? Zibwenzi za oyimba sizimalimba chifukwa chani? Langizo lapaderadera ngati ndino mamaneja amene kapena mmakhala siku nalake ndi chikhumbokhumbo chokuti mukhoza kumazachitapo manager anthu, ndipemphe kuti mukhalenso ndi nthawi yabwino yoyang'anira gulu lanu, musazachitike zinthu ngati izi. It's your boy. Bye. Kapasule uwapase malile ndakozeka nkakusamalile usakaike ndine sungalile baby yimanye that I'm crazy inilo chiloku yeche tafoni mpaka batilelo umangweno tingabonde ngamanye mamilo baby mtima wangu ntamiche pasi mtima mwangu mpalijika basi apano ngangu sosa vande mwejo last usimana nimwe baby nengutenda thanks usimana nimwe baby nengutenda thanks vachikondi valambatire akumbalavune mpaka notenda overdose baby ije mungu mbatire etuwe ya kulimba ngazi rutenda tipo. If you wanna know my story, find some Vida. If you wanna know your story, find some Vida. I'm allowed with the kuzi wasn't true. Through some Vida.
ndifuna